Ti Masakbayan. Di napalabas, napartak ti panagmaneho ni Eddie. Agapuanan ti pan naka-aksidente na. Intaray da nga ron iti ospital, kat critical ti kasasaad na. Inyawag nga ron ni Leo ken ni Grace, ngam ni Nana Helen ti nakasumbat. Imbaga nga ron ni Nana Helen at ti babae na ti awagan na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw a panagtalay na ad ni Eddie iti ospital. Nakapuot matlangan daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas anapuwan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Leo, nagmulagat ni Eddie. Oh, saan tayo pabiglaan? O sige, tayo nakayaban ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie. Sa dino ti ayan ko. Apay nga do tinakawayat kanya ka. Aday ti ima. Iti agong. Anya dagitoy. Senyales na mayatan ti pasyente. Malasatan na ni patay. Leo, itad mo nagtiin resetak. Ay na, wundok, kit agyaman na. Mapanta ka din in restaurant, Mami? Wan anak, masapul nga agtrabaho ak para kan ka. Masapul asaan ko abaybay ang ti restaurant para iti masakbayan. Ayan ka din ni Daddy, Mami. Napanan iti sidong ti sabali. Saan mo nasapulan? Kabailan ka nga isakad, anak ko. Ngam kayat ko ang makita ni Daddy. Urayam nga umay nakasarungkaran. No napatag kamot laang kan kwa na. Saan ka kadi napatagkan kwa na, Mami? Saan ako napatpatgan ni Daddy, anak? Imposible, Mami. Jackpot yan. Uray siyak. Saan ko matapat yan? Ngam naaramid nan. Apay adinak mabigbig ni Eddie, Leo. Kung ti doktor, anatamaan iti anterograde amnesia. Anya ti anterograde amnesia? Malipatan na dagiti nabiit pa'y apasamak. Ngam, intak ang malagip na pa'y tinapalabas. Anya? Saan ka di ati amnesia kat awan malagip na? Ay na, anterograde laang nga rod. Nagduduma ti klase ti amnesia. Maagasan tupay nga tadayta nga anterograde amnesia? Saan tayo nga amuno kaano? Depende dahi ta iti tao ang matamaan. Ngamin, adda maka-recover. Adamat saan? Apay ajak meten makitkita ni Dadim. Adan sa kano iti sidong ti sabali, Auntie. Anya? Adan iti sidong ti sabali ko nam? Ay, di ka maawatan nga ubing. Uray siya, Auntie. Diyak mo't maawatan. Ngam, dayta ti imbaga ni Mami. Nagsingput ni Dadim. Imalatiw iti sabali. Anya nga'y malatiw, Auntie. Saan ko ang maawatan? Ay, damagam to kin ni Mami no anya dayta basang. Ay, gumatangak iti sabon, Auntie. Aglaba ka nun ni Lola. Ay, kaano pa'y kadi asaan na nagaw-awid ni Dadim basang? Nabayag mo't basiton. Ngam, saan ko abinilang numanong nga aldaw? Mangan bro. Tapno daras ka pumigsa. Diyak kayat timangan. Kailiw ko ni Grace. Ay, saan mo ka di talaga ang malagip ni Sarah? Sino nga Sarah? Diyay mangibagbag ang asawak. Awan asawak Sarah. Bro, imbaga ti doktor ang mabalin mo ti agawid. Iawid kan iji apartment mo nga ayan ni Sarah. Apartment? Adda apartment ko? Adda, bro. Ijay kapay, tama siguradok ang nasakit pala ang tinakam ni Grace kan ka. Adda ka di basol ko iti asawak ako nam.
Apay ang nasakit tinakam na kanyak. Kuha, bro. Malagip mo ton, wag subli ti lagip mo. Ang may mayat no ijay ka pa ila apartment. Taka na yung nakangamapan ijay. Kumusta ang Leo? Agawid ka din? Wan, tulungan na. Ta ijay apartment ti pagawidan ni Eddie. Rumbang lang nga ijay. No sana pinagdalaw ti asawa na saan kumaan na aksidente. Hoy na, saan tayo kumanga agpabasol no apay ang aksidente? Biktima pa lang ni Grace. No di na pinagdalaw, naliklikan ko matipan naka-aksidente na. Ngam saan namat nga imbaga nga agmaneho iti nakaparpartak. Saan ka di? Ngam panunuton tayo no apay a pinapanaw na. Ha? Sige. Doon kong araw doon ti wheelchair. Mapan tayo. O sige, at damatin i-jerwar ti kotsek apang iluganan tayo. Sara, ilutom dagiti namnamaam akayat ni Eddie, tapno daras umimbag. Apay adina kayat no pakanak. Gatas laang kandanom, di kayat na. Ay, ala, padasak akasarita ang mangan, tapno daras umimbag. Sana la kayat ti uminom, no sikat ti mang painom. Ngam na siyak, di namat kayat. Sa nabali agyanak pa'y dito apartment, tapno maasikasok, kat daras umimbag. Adamat kit di ti may sa abakante a kwarto. Ejay kan nga agyan. Ang no adda jutik, kapilitan, asikat ti mga sikaso kan kuana. Madlaw ko analiday ka ang kanayon, Grace. Husto ti atap ko idi. Saan ka di? Jack ni namnama ama aramid ni Eddie kada kami ti kastoy. Nung atang sublikan ka, maawat mo ka di pan? Nalabit asaanan nga agsubli ti sigod apa nagayat ko kankwana. Ngam kasapulan ti anak mi ti ama. Sa bagay, ngam nabayag basitan adyak nakitkita alimabas tilugan na dito. Addan iti ayan ti mistress na. Api nga tamot nga dalalaki asaan amapnag iti asawa da. Da ita ti Jack amo asong batan, ading ko. Nakakutkutong kan. Apay adi ka mangan. Kailiw ko ti luto ni Grace. Naimas ti luto na. Kaya nasingpat nga asawa. Asawa nakmat Mangan ka, tapno agbaliw ti itsuram. Nagkutong ka. Asawa ka ayamat. Katulong kan samat. Ngamsan mo nga mo ti agluto. Makapasakit matibang bagam, honey. Kaano ka di amalagipnak? Sika ka di tinala ni Grace a katulong. Di mo pa mo ti agluto. Sana na imas ti lutom. Anya nga ron ti kayat mo aluto, tapno mangan ka. Sayang ti kinabaknang mo pa kay ranudak no adda mapasamakan ka. Panawanak dito Ingka kat biro kan ni Grace. Mailiwak kan kwa na. Adda ka din damag mo no kumustan ti asawa. Padasak to ti agdamag ka ni Leo, mami. Ada atap ko ana aksidente. Gapo iti panang papanaw mo iti kankwana. Jack mo tinamnama nga agmaneho iti nakaparpardas, mami. Damagamot no kumustan ti kasasaad na. Asawang paylaang dayjay. Ama ti anak mo. Uwan, mami. Nileyon ton ti pagdamaga. Kasla na kuna na ngamin idi imawag. Critical kano ti kasasaad ti asawam. Ha? Critical ko na yung mami? Apay adi yung baga kanyak critical gayam. Kasano kat di ka matrumrumuar? Sangit ka mat asangit. Apay kasla kumarkaro ti kasasaad ni Eddie, Leo. Madandanagan nga rod. Kasla dinan tarigagayan ti agbyag. Nila ang Grace ti sapsapulan na. Kasano, no adadakas ang mapasamakin ko na dito Saan ka akayat asaktan? Kayat kong agsubli tiga naigay, tiga yem ko. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan?
Ang mga ni Grace ti makatulong kan kuana. Tapno daras umimbag. Isublim ka ni Grace? Kasta ka ni? Pagparangak asyak ti akin apartment ditoy. Padasak ti agpakaasi kan ni Grace asarong karan na ni Eddie ditoy. Barang mga ni Eddie kat agsubli ti pigsana. Mayat nga tadaytang aramiden? Pangasim ko Sara. No napatagmatlaan kan ni Eddie. Aramiden tati amin a remedyo. Tapno lang mangan. Tapno agimbag. O sige, umanugot ak. Ngam dito nga agyan ni Eddie. Pinalubusam ang mapanibagan ni Leo ka ni Grace ti may papan ka ni Eddie? Kasano, no adadakas ang mapasamak ka ni Eddie dito Ad-adda nga awan magimulak. Ti pagsidaawak. Kasla nagbalin mo tan nga ubing ni Eddie. Resulta ka no ti pan naka-aksidente na. Ininot ka nung agbaliw. Ang kasano nga agbaliw? Kat saan mo't nga ron amangan? Nagasat pa lang ni Eddie. Tanasaya at ni Leo agayam na. Asikasun na iti husto ti gayam na. Bilibak mo't nga ron iti dayjay Aleyo. Itaman pa yan nakapasyar ka dito Nabayag mo't basit adi kayong imay dito balay, Leo. Grace, agpagpakaasi ak. Manipot pinapanaw mo ni Eddie. Saanan amang manghan? Dinan kaya timangan. Kaasimat. Si kaakanayon ti sapsapulan na. Saan ka di anapan iti ayan ti kabit na? Idinaksidente. Naaddaan iti anterograde amnesia. Dinan malagip ni Sara. Di na kamalipatan. Si kalaakanayon ti sapsapulan na. Ay na. Kaslaubing ita iti apartment ko. Sika ti mga asikaso kan ko na? Wan, day tatipod no. Isong agpakpakaasi akan ka, Grace. No kaguram man. Umay mo kumamat pa siyaren. Kan, pakanam barang mangan. Ipagpagapong lakuman kanyak. Panunutak pa'y day nga ibagbagam, Leo. Ano samti mapan iha? Amang numakon konsensyan ti asawam. Iso akas jay tinapasamak na. Pakawanam kumakas maysa a Kristiyano. Kaya tsuka di amapanak iti apartment nga ayan na, mami. Masakit di tao. Saan ka no amang mangan? Kasano no ba idalit? Kat maawanan itigasat nga agbyag. Sige, mami. Mapan kami ka ni Eden inton bigat iti apartment nga ayan na. Amo ka mailiw mo ti anak ko iti amana. Day ti rumbang iha. Amin a tao, agkamali. Agpipindakawan tayo kuma. Kasta ti kayat ti Diyos. Mayat ti pamakawan no ti tao kat makitam adumawat iti pamakawan, mami. Ngam no saan? Kasano kumaapakawanam? Saan ka di adimbawat kan ka iti pamakawan? Sakbay ana aksidente. Diyakon malagip, mami. Nagsakit ngamin idi tinakam ko. No umay ni Grace dito'y apartment, pakitaan tayo kumay tinasayaat. Da tayo tinakabasol. Isuad da tayo ti agpakumbaba. Para kan ni Eddie agayam tayo. Kaya't nakariti umay no bilang? Kasla imposible nga umay kat nasaktan. Sapay la kumaat umay. Nagpakpakaasi akan kuana. Kasla drama dati ang mapasamak Purayak man ti sumaruno ang mapasamak. Ikararag tayo. Tasapay la kumata umay ni Grace. Leo, imbag man tanaanos ka amang sa asikaso ken kuana. Idinto tagayim mo lang, mate. Ay na, nasaya at agayim ni Eddie. Idi katuturpos ko lang kas nurse. Awan ti aramatek amapan iji abroad. Isu tinang tulong kanyak ang makapan iji abroad.
Nagmayat mo't gaya man tagpautang iti na imbaganakam. Ay nak, paisuday ta. Mangnamnama ka nga isublinto ti apo ti impautang mo ana imbag anakam. No, saan ang maisubli tinang ipautangam? Apay akas ta tinagbalinan na. Kumarkaro akas laubing. Ay na, kasta talaga no adda damage ti utak na, gapo iti trauma. Ngam no mataming iti husto, adda posibilidad nga agbaliw matlaeng. Kasta ka di? Narigat matgayam no maaksidente ti ulo ti tao. Ay napod no na ita. Ado ti mading epekto na no madangran ti ulo. Kaano nga tanga maimbagan? Kasano ang makadawat kan kuana iti kwarta? Ay, un gayam. Intun madamdama. Padasak manan nga lukuyan ni Grace. Barang mapakan na. Ay na, gatas langan ti papaunag na. Sakbay amangan iti agas na. Awan papanan na no di agkapsod. Tadimat mangan. Saan nyo ka di pa'y anasarakan tayan ni Grace? Padasak amapan kitaan. Ang magtulag ta mangan ka no umay ditoy. Wen, no umay lakit di. Manganak. O sige nga rod bro. Mapanak pa'y nga rod. Saan ka sumangsangpet? No saan mo masarakan ni Grace? Asino lang unay dayta Grace? Di ka kat mangan tap no maikat ti walwalting mo. Asino kaya akatulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no umay dayta ibagbagam Grace. Ipulong ka kankwana, intun sumangpet. Malukoy nga tanilayo ni Grace, amapan ije apartment. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauwan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.